Vaye qewmê Kurd ziman naşikê û danayê tobê zeman naşikê û danayê tobê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key misrefin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Şehîd Ferhad bi destê rejîma Sûrî di heştê Nîsana 2004an de di zindana Hesekê de jiyana xwe ji dest da. Piştî girtina wî ji aliyê esayîşa rejîma Sûriya ve li bajarê Qamişlo bi sedema beşdarbûna wî di veguhestina birîndar û şehîdên serhildana dozdehê Mijdarê sala 2004an. Şehîd Ferhad Mihemed Elî di sala 1975an de li Tara Qenat Swêsê ya Rojhilatê Qamişlo ji dayik bûye û xwendina xwe ya seretayî li wê dê xwendiye û xwendina xwe berdewam kiriye ta bi bawernameya navendî bi dest xistiye. Lê bi sedema nebûna nasnameya Sûrî nekariye berdewam kê û wê xewna xwe bi dest bixe wekû gelek malbatên dî yê ku hatîn naskirin bi navê Ecanib el-Heseke. Hêjaya gotinê ku Şehîd Ferhad ji malbateka welatperwer bû û endamê Partiya Demokrata Kurd li Sûriya bû. Serhildana dozdehê Mijdarê de Şehîd Ferhad roleka wî ya pir giring hebû di veguhestina şehîd û birîndara de. Di dema gulbarana li ser beşdar bûyên serhildanê ji aliyê çekdarên hikûmetê ve û her bi wê sedemê hatibû girtin. Şehîd Ferhad hate girtin di 29ê Mijdara 2004an de piştî ku rejîmê sozên aramiyê dabûn malbata wî ku ew ê çend pirsê normal jê bikin lê mixabin wekû hemî sozan tenê soz bîn û Şehîd Ferhad gelek lêdan û îşkence dît berî ku bi wê sedemê jiyana xwe ji dest bide û mirin dît baştir ji dana navên hevalên xwe. Û di sihara heştê Nîsanê de rejîmê termê Ferhad radestî malbata wî kir û ew neçar kirin wê sibiha zû bi axê bispêrin. Di salvegera yekê de ya şehadeta Ferhad Şehîd Şêx Meşûq û gelek partiyên Kurdistanî hazir bûn û di wê helkeftê de gotina xwe ya dîrokî got û dibêjin ew gotin sedema kuştina wî bû ji aliyê rejîmê ve ji ber hikûmet ji kombûna xelkê li dor Şêx Meşûq pir ditirsan. Ji Hewlêrê ji payîtexta Herêma Kurdistanê bo kenala Peyv TV Ebdalxan Tildarî. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro were bin digel xelekek taybet li ser barkirina nemir nemirê raperîna Qamişlo Şehîd Ferhad. Belê bi rastî cê dilêşiyê yê dema ku em dibînin xortê me nî wek gula di bin êşkencê de çawa jiyana xwe ji dest didin. Belê em ti carî em roja raperîna Qamişlo ji bîr nakin û pakrewanên wê wê herî di dilê me de bimînin. Ku di rojeke wekî îro de Şehîd Ferhad jiyana xwe ji dest da di bin êşkenca di zindana di zindanê rejîmê de. Belê temaşevanên hêja em ê anaka bi malbata Şehîd Ferhad re bin û em ê bi heval û hogirên malbatê re bin ku em hinekî zanibin li ser ew bi çi hawî Şehîd Ferhad hat girtin, bi çi hawî hat şehîd çû, jiyana xwe ji dest da. Ji ber vê yekê wê bi me re bin malbata wî bavê nemir Şehîd Ferhad. Bavê Ferhad mamoste belê Bavê Ferhad tu bi xêr hatî. Sabê hûn jî tevde bi xêr hatin, xêr hatin. Spas ji bo spas spas ji bo qenala we û ji bo hemû komerdê we û hemû mêvanê we yê hazir. Bi rastî cihê serfiraziyê qenala we ji ber ku mêvanê we jî hemû kesê museqef û zana û siyasetmedar in. Ez gelek we spas dikim ku em jî dafa kirin. Me gelekî spas em sersaxiyê ji we dixwazin û ji miletê Kurd tevî re dixwazin di vê roja gogê berî 17 sala roja xemgîniyê bû li ser we. Belê bavê Ferhad dikare hinekî ji me re bêje bê çawa Ferhad hat girtin. Ê Ferhad ew jî weke Kurdekî ji Kurdê Qamişlo yê Sûrî û rabû bi derketa muzaherê bi vê bi xelkê re û piştî ku alim hate girtin û xwe xistine hepsa de dora 10,000 însan Ferhad yek ji wayê bi rastî me dabû alîkî bazdayî bû xwe dabû alîkî ji bo xatir yanî nêgirtin. Lê mixabin vê tariyê Ferhad xwedê bihîst ku her tên mala me mudahemet kir bi şev em ê dewlê û em ê eskerî û êdî û êdî xwedê ku bihîst hat û misirma ku ez herim xwe teslîm bikim û bi rastî me gelekî mihawle kir lê bê me çû xwe radestê we kir û ala esas ino wê herin çe pirsekî jê bikin û wê vegero cadî kel ade weke derê wayê berê. Û çû nema vegeriya ila elme me pê xistin ku wela vaya werin cinazî bigirin ji ber ku Ferhad jiyana xwe ji dest daye û ala esas ino nexweş e. Piştre em têgihiştin ino di bin tazîbê de û di bin eşkenceyê de ew naya kuştin û xaseten kehreba netîceya kehrebê ku gurçika wî fecirandin ji data zêde û şehîd ket. Mewlo bîstiyanî. Belê, belê Bayê Ferhat karibe hinekî mobayla xwe rast kiribaya ji bo ge we cihê te xweş kir wê te çê bibaya gelekî baş bû. Belê. Belê berî bê girtin lê nedipirsîn Bavê Ferhat nedihatin nedigot kanî layê te lê negeriyan Dihatin gelekî dihatin şolê deh roja teqrîben dihatin her bi şev mal mudahemet kirin bi ro dihatin esre dihatin dihatin cem me mektebê sual dikirin digot ma çika çê kû dê çima tu nabêjî me yaxê min got wela ez nizan bê çê kû dê cihê wî nas nakim got divê tu jê re bişên divê were divê keza ê me me zanîbû ku de lê me netişa jê re Vê terî ew wî bîstî ji hevalên xwe bîstî ji ku bîstî eno hero tê min malê mudahemet kirin û zeaza ji mer çêdikin. Rabû hat got ez ê çim xwe teslîmî wana bikim ez jî wek 10,000 xort hatiye girtin ez jî weke veqas xorta min tiştek nekirî yanî. Kul mehne xelata ku min kirî min sere min re bû û xort dihêla min vî alî werî dihêla min diketin birîndar bûn me wa saaf kirî birî min şişê min tiştekî cerîme nekirine yanî. Û neticeya vêna bi Bêtirs çû xwe teslîm kir û got nê guha hema saeteke di saeta em ê sualek ji te bikin em ê te berdin. Û çûn û neberdan. Belê. Gelekî lê pirsîn û gelekî dan dû û tanekî go hat girtin belê ew gunehkariya wî go birîndar dibirin misteşfê. Belê ew li gorî hevalî wî ê got hepsê de yanî la lêdana wî nesîbê wî lêdanê ji ji hevalî wî hemû gavêtir bû. Ew her nîv saetê dibirin lêdanê. Her saetkê dibirin lêdanê. Wî çar saeta tû lê dixistin û pir jê dikirin pirsê yanî wek ku va dixwest yanî ka navê hevalê xwe bije ka te filan der şewitaniye te gotiye filan kes filan derê şewitaniye gotiye xî min ev tişt hemû nekirine ya ji rastî jî wer dibêjim tiştê ku min kirî min kesin xurt ê got hêla min de diketin ez jî mizahirê de bûm Me ewana isaf kirin bi sera xwe min gihandin mişişfê. Kîja mişişfê gotiye min gihandin mişişfa Nûr, min gihandin mişişfa Rehmê, min gihandin filan tiştê yanî min çar xor dirine. Çar xor min isaf kirine. Min ev kirî min tişkî dî xelet nekir yanî. Ê û netîca wêne xuya dikê ev du az kine pişta aliyê ew jî ji a xwe neta xwarê. Min tacî bidî nekuştin. Bayê Ferhat ji bo çi ew bêhtir ji hevalê wî diezibandin? Ew bêhtir berî hingî cakê du hatibû girtin bi îtîbar partî bû bi rastî yanî hizbî bû zû de û du care ji qebîlê Emin Dewlê ve hatibû girtin ew wîna nas dikirin. Ji bo wê yekê bêhtir misir bûn ser wîna. Digot vê dibêjî hevayê te kî ne û hevayê te navê dua bêje û navê çara bêje û nizam çawa vê tayê got navê kî bêje got navê kî jî nabêjim ew mam ser ser a xwe û navê kesî negot û wa jî dawe lê dikir tayê xwe dike xeştalî çewt ma çewt jê de gotine ew jî li wa vegerandiye li gorî hevalî wî ewî li wa vegerandiye. Çet gima ewa ji wa vegerandiye ew azmin a ê birin ew karebe kirin piştî we qalêdanê we qet azî be ew karebe kirin. Belê belê ez gor me jî agahî giyan me me jî bîst go wana xeber ji serkirdên Kurdan didan û xwest yanî ew xebera ji Berzanî û û van serkirdeyê Kurdan bidin lê wîna ji li wa vegerand ku ku ez belê xwe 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 êştira min nidixwest vêna bêjim yanî di gorî hevalê wî digot sûretê serkirdeyê Kurdan datanîn yê Berzanî û yê xeyrî Berzanî jî datanî danîbûn û heşa wana tift kirine va û ji tarî digotin va digotinê digot tu jî bêje digot ez nabêjim hûn kujin jî ez nabêjim va hûn ez nikarim va hûn dibêjin hûn tif dikin hûn ji taliya sixêva dikin ez ema ez sixêva bikim mustehîl e yanî ê çiqasî min hewle pê kiribûn neştibûn taliya vê yana yek ji ê em dewlê ew dibêjê dêk heye dibêjê navî ne ew Silêman bû ê gelkî da ew dieziband dibêjê de yanî heta vê derecê Berzanî cem te bi qedra dibêje Berzanî cem min muqeddestir e cemî ruesa ê erebe eyn bi vê ştalê dibêje. Were naxwazim vê ştalê bêjim jî bes ev li gorî ku hevalê wa ji min gotin ez ne pêre bûm hevalê ji min gotin. Ê netîce va gotine û serhişkiya xwe ew bêhtir lê cor bûn û heta ew dan karebê. Helbet rast e, mêvanê wî êşa wî dîtin û azerê wî dîtin û dilêş bûn li ser xortekî kurdî wek gula bê li ba wî çilo dibin û çilo qêrîna wî diket guhê wan de. Heval wî gişa rast gotin û ev tiştê ku tu dibêjî jî agahiyê ku gibela bûn jî rast in. Ji ber ji wan hevalî wî gişa bêhtir ew êşkence li ser wî hebûn, bêhtir ew êşandin. Belê bêtilê wî dixistin. Bêtilê ne a bi hera wî bû. Bêtir ew diezibandin. Belê. Belê belê. Belê bavê Ferhad çawa hat giha we got Ferhad şehîd çûye bi çi rengî giyandin we? Ez bi rastî ji televîzyonê pê hesam em rûşî bû li malê me li îxbara guhdarî dikir bi televîzyona ew wê çaxê Eva mîdya bû çi bû navê ne navê çexê. Ew ê na got wela xortek bi navê Ferhad Mihemed Elî di bin eskencê de li hepsa Hesekê hatî şehîdkirin. Wê çaxê min bihîst û hatî şehîdkirin bes me bi rastî weke yekî yanî me tixwest ez bawer kim bawer nedikir û li min ber çêdibû. Vê taliyê me ştexilîn got wela vaya dibêjin Şehîd Ferhad Ferhad li wir li Hesekê şehîd ketiye di bin tazîbê de û divên her cenazî bînin. Kê gotiye em her cenazî nabînin? Dibê bi mesûlkî ehzaba riştexîne ê Kurdî. Gotiye divê werin re silam bikin, gotiye em silam nakin illa em tabîbekî şer'î bînin, em bi şer'înin em wed'î keşf bikin heta em bên silam bikin. Ewa jî ê muhafiz wê çaxê Selîm Kebûl bû, ewî qebûl nekiriye ev tiştê hene. Dirabin direya eşaîra re, direya eşîrtiyê re, eşîra me eşîra Hesine dijî dewa ev respî eşîrê Ez karim we bi nav kim Hesoyê Çep bû, Hecî Mihemedê Pelîsî bû, Fariqê Hecî Esed bû, ê mala Ferho bûn. Ev ê ku respiyê eşîrê ne. Di rêya war hatin. Ew dawe kirin, hatine em dewlê ji em dewlê hatine cem min malê, got vê tu mere were hal qisat ev ev mesele rast e yanî ne got ne hewce em xwe yanî em bê em winda bikin ya winda nabe. Hey divê tu bê behsê. Ew xwedê em çûn ji wê dirê em çûne Hesekê ji wê dirê piştre. Piştî em çûne Hesekê we li wir Hişam Bextiyar ê Meslê Reîsê Cumhurê ye, ew Hemad Mensûra ye, Selîm Kebûl e, ê Mihafiz e, gelek dibat ê ku Şamê hatibûn wê çaxê hatibûn ji bo ku yanî fitne geş nebê ala esas weda bihedênin yanî ji bo wilo hatibûn. Ew jî hazir bûn. Li hewşa mihafaza ew pismayê me ehlê me hemû derbas bûn. Ji mir şiyan got ku Hişam Bextiyar biçe gotiye bila nê bavî yîna were ez wê bibînim. Min got wela ez nayêm îstiqbala wî nakim û eslafê lê nakim. Yekî kurê min bikujî bin tacibê de ez herim teşekura wî bikim ya ez ê çi bijî wê de. Ez neçûm rastî du car sê car min hewle kir ez neçûm. û piştre em hatin birê me dan Mişfa Ezîzî em çûn wê di meclise silam kir. Dibin destê ev melalî me melalî şiyad bûn pêşiya me vaaz me vaza ala esas. Elmuhim me guhere dava. Qadî rûniştî bû qadî Taqî. Qadî jî got were biweqihîne min got ser çi weqihîne min got were biweqihîne kurê te nexweş bû û di hepsê de jana xwe dide. Wê fenê xwe berê. Ha min got kurê min ne nexweş bû kurê min we girtiye siheta kamil û ne nexweş û tiştek pê ve nîne. Çilo ez ê bijim bala kurê min nexweş bû. Kir nekir min got ez ebeden ez diweqihînim û cisman cise nedin nedin. Bila cise cima bê ve herin. Ê wextê me wilo got rabû vegeriya ji taliya xwe got cistê we bidine we dan we û me anî Qamişlo we. Ew tirsiyan şoreşek çêbibe ji tirsa re dixwestin ku avê ser xwe zelal bikin. Belê Bavê Ferhat gelek temaşevan bi me re ne sersaxiyê ji we dixwazin û ji miletê Kurd re dixwazin. Mamoste Şemdînê Nebî silavên wî taybet ji te re hene. Dibêjin slavên Bavê Ferhad slavên wî taybet hene û em spasiya temaşevana teva dikin ku îro bi me re amede ne. Bavê Ferhad em zanin rewşa te tenduristî jî ne gelekî Erê wellahî ez berê xwe hêsira ez berê sê çar roja ji ji mesaha derketim ji mişfê derketim û ez nexweş im bi rastî. Saeta te gelekî xweş û gelekî nasihat dikim. Ez gelekî ji we Em dixwazin hemû mêva İnşallah û silavê min ji hemû mêvana re hene û spasiya we hemû ka dikim û hemû ser serê min ser çavê min û xaseten Şêx Maşû Şêx yani ez bi çi ez bi nemir Şêx Maşû şehîd Şêx Maşû Şêxê şehîda Şêx Maşû ez nimazim çi bêjim bi rastî yanî Rehma Xwedê lê bê Xwedê Teala efû bike. Ewîna darê. Ewîna dîwarê tirsê wê rojê da erdê roja te bîna wî roja ku min got ez Brahîm min got min got ji min re reqema wî biemînîne ez ê pê biştim. Rabû ez çûm cem min ew dawe kir û tebiya dawa me kir û hat bi rastî jî bi rastî jî ewî karek kir karekî yanî got sedê salan nehatibû kirin. Em rehmetê ji we dixwazin û sersaxî jî ji mala Şêx Tevdar e û ji me Tevdar e inşallah. Belê belê em spasiya te dikin me dixwest hîn jî tu me re bi rastî û em dixwazin ku tu karibe tu me re berdewam bike em ê em ê bi te re em pirsa şe bikin û ku tu nikaribe em nexwazin ku em hinekî tadarê ji te bikin bi rastî em zanin ku tu nexweşxanê de bû û rewşa tenduristî de gelekî em sametê ji te dixwazin û temenekî dirêj bavê Ferhat gelekî hêja ye. Sabit, sabit, hêja ye û em sersaxiyê ji bo miletê Kurd tevî re dixwazin. Şehîd Ferhat şehîdê me, şehîdê mileta miletê Kurd û kêşa Kurdî û raperîna Qamişlo. Belê belê. Belê. Saet xweş. Saet xweş. Memnun. Amadebûna te dikin. Spas ji bo te jî. Belê. Bi me re ji malbata wî kêf em kêf xweş te bavê Ferhat. Bi me re ji malbata wî birayê wî Rodî û keça wî Nisrîn. Hûn bi xêr hatin. Bar baş. Gelekî bi xêr mamosta Rodî çawa yê? Sax be Xwedê ji te razî be. Nisrîn xêr hatî Nisrîn keçika Şehîd Ferhad em kêfxweş in ku em te dibînin. Keçika şehîd em te serbilind in ku tu bi me re yî. Nisrîn dengê te mayka te girtî. Mayka xwe vek mayka te girtiye. Ez bi çê bû. Gelekî bi xêr Nisrîn, gelekî bi xêr ya alê sala. Kêf xweş in mirim. Belê ez dixwazim pêşî ez berê xwe bidim Mamosta Rodî. Mamosta Rodî salvegera Nemir Ferhad Birayê te Ferhad wek şoreşekê bû. Dikare ji me re bêjî bê kê ew kesê ku piştgir bûn û ew kesê ku alîkar bûn û ta ku ew roja salvegera wî wel darxist. Bi rastî salvegera wî me bi xwe jî bawer nekir bi vî hecmî çêbe bi rastî yani. Û teban pêşî berî her tiştî ez sersaxiyê ji malbatê şehîdan tev re dixwazim. Ji pê de wê wê çaxê wextê ku salvegerayê çi teban Ustaz Brahîm Ustaz Brahîm Yusuf camêr ew hevalbendê xwe ew bi kar hemî re bûn. Ewa gotî piştgiriya me kir bi rastî. Taban miletê me miletê me texsîr nekir bi rastî yanî eger bêjim kesên hatin û kesên piştgiriya me kir me bi xwe jî bawer nekir ev kes werin îro jî. Ji ber ku wê çaxê de tirsek ecêb hebû. Emin di hemû derî de bû. Hemû me farqê Qamişlo emin tê de bû. Û ez bêjim ku bîra milet hemû jî tê yanî ev tiştê yanî. Tirsek tirsek hebû yanî û xurt bû tirs. Xelk se yanî dihate girtin, hîn jî girtin hebû, hîn jî isticwabat xelkê hebûn yanî. Yani bi rastî em teşekura Saz Brahîm û hevalbendî wî dikin. Ewana tesîr neke bi rastî. Û saet xweş. Mamosta Rodî we we hewl neda ku hûn bigihên Şehîd Ferhad berî şehîd bikeve dema girtina wî. We wîna nedît berî piştî ku wî girtin wek malbat. Na. Wexta çaxa yanî meqsed jê ki çaxa ket hepsê de. A belê cala vê dawiyê. Bavê min muhawele kir nikarîbû nedan dest yan jî mecal nedaye ku wî bibînê. Ev malumatê çi tê ku ez zanim yanî. Bu taban ez dibêjim yanî na nedît bavê min nedît. Bavê min bibînê Belê diwanê xwedê lê be bavê te bi me re bû bi rastî piçkê rewşa wî tenduristî me qêmîş wî nekir me xwest got bêhtir bi me re bimîne me xwest bêhtir wê belkî li cem zanyarî li ba bêhtir hebûn lê me qêmîş wî û rewşa wî nekir bi rastî rewşa wî tenduristî gelek temaşevan slava dişînin û sersaxiyê ji we û miletê Kurd re dixwazin û mamoste Şemdîn Nebî jî belkî slavên wî taybet ji wer hene. Mesal xêr Rodî û mesal xêr li wir de Nisrîna Delal belê gelekî bi xêr mamoste Şemdîn û hemû temaşevanê ku bi me re em xêrhatina we tevda dikin bixwerin. Belê belê mamoste Rodî hûn hûn bira bûn wek hevala bi hev re bûn ti şîretê wî tune bûn berî bê girtin tiştin wî tune bûn ji wer nedihat gotin. Bi rastî yanî me tesewur nedikir ino bê şehîdkirin di hepsê de ev yek. A dua yanî Şehîd Ferhad me teqrîben dor heykê da alî yanî. Me da alî taban ew navî hat û divê were me da alî. Wê çaxê wî de'w kir ku vegerê û israr kir. Israr kir û Taban me jî gotî gelek xelk dihate girtin mehek, do, sê yan deh roj hatin berdan. Evana ez dibêjim yanî meqsûd bû mesela Ferhad meqsûd bû bibin û wî înha kin. Taban Ferhad jî di hepsê gorî hevalî ê ku ji me re gotin mesela ji me re ştexilîn bêhtir bavê me û dîtin bi rastî. Gorî wa ji me re got yanî Ferhad xwe nedaxist. Xwe nedaxist û xwe kêmî wan nekir yanî. Mesela dibêje ez tişta hûn bêjin wek wa ev tişt ji wan re nekir yanî. Navê keskî neda. Taban çaxê em ne pêre bûn gorî hevalê wî dibêjin ê ku pêre. Ew dibêjin bê Ferhad yanî mewqifê Ferhad ku kirî kesî nikayî bike yanî. Tevî ku tezîb û lêdan û yanî tişta ku bi serî kirine Yani dibêne tezbê hat kuştin û ser axwe daneket û taban ew jî ekîd de Ferhat berê siyasî bû. Ferhat berê kar kar dikir yani. Û murê xwe hesanî bû çi dibêjê? Û hukûm nizamek pîsî faşîst e yanî. Nizamek heqîr e yanî. Belê, belê, belê. Belê mamoste Rodî we we Şehîd Ferhad di nîvê şevê di saet siyê bi şevê hat veşartin. Gelo zor li we hat kirin ge hûn di wê şevê de Şehîd Ferhad veşêrin ji hikûmetê ji rejîmê? Na, tişkî wilo tune bû û rakin bavê min û Dibêjin dibin belê. Bavê min û camêrê dora me meselen apan bûn, xal bûn, ev camêrê ku bavê min ana gava tê behsa wan kir, ev camêrê ku pê re bûn meselen hemû jî fikirîn bîdayete yanî xuta ku cinaze hat yanî mişkila me herî mezin ku em biro veşêrin nû em tirsan ku xelk were kuştin. Em zanin ku meselen ehlê Qamişlo meselen bişekil am ehlê mantiqê gişê werin û hemû derkev ser meselen mezar bi rastiyê yanî tirsa me bû ku Zarokê dostê me yan dostê me were kuştin. Yani wê tecawuzat çê û ba yani zanin. Şika me ev bû ji ber vê yekê bavê wana qerran ku bi şev veşêrin berî ku ew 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 hecmê mezinê xelk were mesela. Ji ber vê yekê rastî ew şev veşartin. We xwestin parastina milet bikin ji ber gelek şehîd hat danîn û ji ber bi hovane bi hovane rejîm êrîşî miletê me kirin di wê demê de. Heqîqet We xwest qurbaniya wan bêtir daneynin ji milet. Eynû lo bû yani mebesta me ji vê nû pişe me veşart ji ber ku xatirê nû kesî dî neyê kuştin. Yani nizamekî pîs e yani got teqand û fişek li xortekî dî û cema xortek birhê nizamê sax bû bi rastî. Rast e, rast e. Xortê me Kurda bi hêsrê çava xwedî bibûn, bi feqîriyê xwedî bibûn, bi kedê xwedî bibûn û mezin bibûn û rejîmê li wan direşandin bê guneh tev tev dikuştin û şehîd diçûn. Belê Nisrîn em xêratina te dikin Nisrîn, em kêfxweş in ku tu bi me re yê îro tu gula Ferhad e tu bi me re yê. Belê dibêje gotin ki erebî heye dibê êgo li xelef mamat belê îro tu şûna bavê xwe de yê em kêfxweş in ku tu me re yî û tu keçik hêja yî bi rastî. Ez jî gelek kêfxweş im. Belê Nisrîn Nisrîn tu wek keçika şehîd tu çi dibêje? Tu xwe çawa dibîne? Yani taban bavê min şehîd ne şehîdê me tenê şehîdê Kurda sax ev tişt gelekî xweş e û serhildan e ji me re yanî Taban min jî dixwestin wek her keçikê bavê min jî sax bê bes taban vî mirnayînekê yanî ma weke tiştekî bilind ji me re û ji her kesî re yanî. Belê belê min jî daxwaz dikir lê bavê te namire. Bavê te di dilê miletê Kurd de wê sax bimîne, bavê te wê di dîrokê de sax bimîne û em sersaxiyê ji we dixwazin û û miletê Kurd tev xwediyê te ne. Belê Nisrîn carê me didît te helbest dixwendin li ser bavê xwe. Dikare ana helbestekê ji me re bêje ji wan helbestê te. Dikarim şi miqtakê ji ya ku nesbe bisrim şa re dakeve. Dikarim şi شعر بشكل دريج يعني ku بلا بلا نه نه bêj bêj em acil cemetineyî keçika Ferhad û hêjayê û min te guhdarî bikin dadawî. Çiqendî dirêj bi ceme pirsgirêk tune. Sal li pey salê diçe û bi giranî derbas dibe. Nasnameya min. 17 sal derbas bûn. Ey canrewan û pekrewanê min. Di tariya jiyaneka bêkes û bêdost de, tu tim hevalê min. Di sermaya tenêbûn û deweriyê de, tenê dîmenên te li bîra min. Ey mûm û xetîra hemî dilsoz û kurdperwer û birometan. Ji bîr nakim, çawa viyana te li hember bêxwedayan niha çemandin. Negebûne jî feşar û bêrewştî û lêdan û eşkencedan. Karîn Kurdînî rêpaza te ya pîroz ji dest bidin şehîdên Kurdan. Ferhatê herdemsax, ey bav û bira û dost û hevalê min. Ferhatê bilind û pîroz, wekî raperîn û serhildana gelê min. Tu çi şêrîn î, çi birîn î, çi hêja yî, çi kurd î, Ferhatê leheng, qehremanê Ferhat. Te dijmin tirsand, hejand û şikand, ey piling. Xwîna te ya buha pîroz be li Qamişlo, li maf û rometa Kurdan. Tu namirî qet bavê Nisrîn, simbola Adara 2004 an. Her kes di salê de bide Adar, li benda Nîsanê ye, gul vebe, bi tenê Nisrîna te, di Adarê de, di heştê Nîsanê de, pelê wê diçilmisin. Li ser gotinên te yên xweş û ramûsan û rahiştina te ji min re radizim. Lê her roj, li. ser hezkirina bêhtir û xewn û bîranîna te ji xew radibim. Bi tenê rondikên dayika min ên şor û ta li ser barkirina te bû para min. Bi tenê xweziya careke te sembêz kiribaya. Mîra hiş û histiyê min. Bila giyanê te di gorê de şad bibe babo. Rêk û doza te ez qet bernadim babo. Xebata te berdewam e Ferhat. Ya bo soz didim te, berdewam e roniya çavê min. Destê te sax be. Destê te sax be. Helbet bavê te Ferhat ji dijmin tevê mestir bû. Ji wan ne mestir baya û gijê netirsiyana ev êşkence netanîn serê wî. Lê ti carî namire wê di dilê me de tim wê hebe û wê tim sax be û tê gula wî be. Tê gula wî bê û tê bimîne gulek gula Kurdistanê tevî tê bimîne Nisrîna hêja. Belê Nisrîn bavê te şehîd çû, bavê te welatparêz bû, bavê te kar û xebat dikir. Gelo tê têriya wî bişopîne? Ta tiştekê yekî de û berê fetrekê jî min qedima dest bikevim partî de bes ji bo emrêm qebûl nekirin bes ekîd bil misteqbel tişta ji mo rêzê bikim û tişta ku û pê berê şî ez ê xilas bikim inşallah û tişta ji mo rê ekîd ez texsîr nakim. Belê her bijî her bijî keçika şehîd. Em te jî serbilindin û ev bavê te jî serbilindin û em malbata we tevî serbilindin ew malbata welatparêz ew malbata kurdperwer helbet wê keçik wek te wilo jîr û zana wê keça şehîd Ferhad wê bimîne. Got tu hîn temenê te biçûk û tu dixwazî tu kar û xebatê bikê û tu riya bavê xwe bişopîne. Belê em mêvanê me yên din hene em gelekî spasiya we dikin mamosta Rodîn gelekî spasiya te dikin. Pirsek me hebû bi rastî min dixwest ez ji te bikim lê mêvanê me hene em dixwazin anaka em mêvanê xwe re em berdewam bikin. Me dixwest hinekî bêhtir em li ser biaxiviyanaya mêvanê me li bendî me ne. Em gelekî ana spasiya we dikin. Em spasiya te dikin Nisrîn tu her hebî temenê bavê te ji te re bî û gelekî spas mamosta Rodî em spasiya we dikin malbata Şehîd Ferhad. Belê Gotinek we hebe gotinê dawî mamosta Rodî tu bi Nisrîn bi gotinê wey dawî hebe hûn bêjin. Rastî û çi kesê ku ana me jî dinere em spasiya wan jî dikin. Çi me re resala jî çên ez hin kat xwe hin kat zanî bi rastî ez spasiya tev de dikim û bi rastî jî şehîd Ferhad îro nemayê malbata xwe ye yê Kurda hemû ka ye û Xwedê em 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 jî bi dihsin û nû ev miletê he ew jî wek me êşe. Ew jî wek me êşe. Bi rastî em ehsasê me ev e yani. Û saeta we tev de xweş û rehmet lê we. Gelekî spasiya we dikin û em dîs sersaxiyê ji we dixwazin û ji miletê Kurd tevî re dixwazin. Em spasiya we û hebûna we û amadebûna we dikin ku îro hûn bi me re bûn di vê roja bîranîna barkirina şehîd Ferhat. Saeta we xweş. Gelekî spas gelekî spas Nisrîn gelekî spas. Belê bi me re yê Doktor Şêx Murşid Xiznewî kurê Şêx Maşûq şehîdê şehîda Şêx Maşûq Xiznewî tu bi xêr hatî Şêx. Ser çavê min xwişka Yusra Xwedê ji te razî be înşallah serkeftî bin bo karê we û hêvîdarim ji Xwedayê mezin ku tewfîqa me û ya we hemika bide înşallah. Gelekî bi xêr, em jî bi xêratina te dikin û em sersaxiyê ji wir dixwazin bi barkirina şehîdê şêxê şehîda Şêx Maşûq Xiznewî. Bi rastî êşiyê ye. Belê kesê wek wa bingeh bûn ji kêşa miletê Kurd re lê zû bar kirin. Ev nebarbûna rejîmê bû gogê gogê baweriya wa de got koka Kurda karin bibirin lê koka Kurda nayê birîn. Belê Xwedê ji te razî be inşallah tê destpêkê de rastî yanî ji Xwedayê mezin dixwazim ku rehetî û şefa xêrê ji bavê Ferhad re bişiyêne inşallah tenduristiya wî na ne gelekî bir hêvîdar min ji Xwedayê mezin ku sihet û qewet û selametê bidî de inşallah di eynê weqt de serî wî û serê malbatê Nisrîna delal hêvîdar min ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala emrê wêna dirêj bike inşallah ew ew hêviyên bavê wêna şehîd Ferhad inşallah ew keçika delal bi cî bêne inşallah serê wê serê malbatê serê me kurda hemika sax be inşallah wek got te anî ziman jî rastî yanî şehîd Şêx Meşûq şehîd Ferhad di di ême di malbatê de di nabeyna me û ew Ferhad de wek irtîbatekî ruhî çêbûye yanî subhanallah Tu nikarî behsa Şehîd Ferhad bikê bêyî ku tu behsa Şêx Meşûq bikê. Behsa Şêx Meşoq bike nikarê tecawuza Şehîd Ferhad bike. Fe em em irtibateke ruhî di nabeyna me her du malbata de çêbûwe ta derecekê yanî got belkî gelek cara ti tefasîl nedî winda dibin ev her du meşhedê talî ê herî bariz in di ber çava de. Lê di eynê weqt de jî yanî Di bahweriya me wek misilmantî jî ez karim vê bêjim û ev bû yanî gotina ku Şêx Meşûq di di bîranîna Şehîd Ferhad de jî anî ziman demê got behsa Şîa kir xwişka Yusra. Got Şîa ne şaş in. Yanî cemaetê Şîa got ne xelet in got piştî 1400 salî hê li ser Huseyn dikine girî. Yanî neviyê pêxember e bi zehmetîkê derbas bûye bes berî 1400 salî ku miletê şîî neşaşin, nexeletin demê ku piştî 1400 salî jî hê li ser xwîna şehîd Huseyn em bêjin li dahol û zernê dixin eger ez bi kar bênim vê tebîra hana. Ev jî ev jî yek ji wan tişta ye Belkî yanî êşeke mezin e di dilê Nisrîn de ku wek niha di helbesta xwe de anî ziman muhtacî hembêzekê bû, muhtacî gotinekî xweş bû, muhtacî gotinekî ciwan bû, muhtacî gotina ku bavê wê bakê de keça min, lawê min yanî mirov muhtacî wê wê henanê ye rastî. Bêguman em hemî jî ehlê wê ne, em hemî jî birayê wê ne, em hemî jî xal û apê wê ne lê ew henana bavîtî belkî neyê tewîdkirin yanî heddeke di eynê weqt de em bi xwe jî di wê meselê de ne lê eger ez bên me bîra xwe destpêkê de û bîra Nisrîn karê ku Xwedê Teala bi me re kiriye bi pera jî nayê kirîn. Yanî qîmetê ku Xwedê Teala daye me yanî bê te'bek ji mû te hatiye yanî ez û te me tê te'beke wilo mezin nekiriye em bi xwîna van şehîda îro em nav miletê xwe de bi qedr in em îro di nav miletê xwe de bi qîmet in ji Xwedê Teala dixwazin ku ez û te nebine eyb û ar ser wan şehîda bes yanî ev fexreke ev na qîmetekî gelekî mezin e bi dest ti kesî nakevê. Her kes wê bimrê xwişka Yisra. Kes nîne êne wê bimrê. Mirê li ser her kesî nivîsandiye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje kullu nefsên zaiqetul mewt. Her kes wê bimrê. Kes nîne kesekî baş bê, kesekî xirab bê, welatparêz bê, welatfirotî bê, pêxember bin, şêx bin, fasiq bin, nebî bin, çi kes bê wê bimrê. Lê şehîd Şehîd hilbijartineke cem Xwedê Teala. Şehîd fedleke cem Xwedê Teala. Ji ber wê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê ve yettexize minkum şuheda. Fe ev na rastî yanî ez tênme bîra xwe jî û tênme bîra Nisrîn jî yanî ev na ni'meteke, ev na fedleke yanî Xwedê daye mûte û da hineke dî jî bêgoman. Lakin ew henana ku mirov muhtacê wê ye Tewîd dibe di vî fedlê ha de, rastî jî dibêjim ez gelek cara vê tên me ziman yanî ez şexsê xwe ez behs bikim belkî Nisrîn biçûk bû yanî ê me ez mezin bûm yanî roja ku bavê min çû heta roja ku bavê min çû min ti xizmet ji miletê xwe re nekiriye min ti xebat nekiriye taban meqseda min ku min xebat nekiriye çima ji ber ku sistemek hebû di malbatê de madam ê mezin li meydanê ne em ê biçûk kes ji me deng nake em êdî Em xelfel kewalîs in yanî. Fe ti basamatê min nebûn. Ti karê min nebû. Fe miletê me wextê ku ew qîmet da me ne ji ber ku murşid çavê wî na xweşik in yan wela şaşka wî na çend mitron e. Na ew qîmet xelkê da me ji ber qîmetê vê şehadeta hane. Fe em em sipasdarê miletê xwe ne. Em ji miletê xwe memnûn in. Miletê me em himbêz kirin, çi ez wek kurê şehîd Meşoq bim, çi Nisrîn wek keça şehîd Firhad bê, çi waqan şehîdê me go di wê serhildana pîroz de çûn, hêvîdar im ji Xwedayê mezin go meqamê wan di cineta Firdews de alî be înşeallah. Belê belê şehîdê miletê Kurd in belê ew di ber kêşa miletê Kurd çûn nayên jibîrkirin wek te got em ê tev bimirin lê wê navê şehîd bimîne ew navê na namrin ne dîrokê de û ne di dilê miletê xwe de. Belê şêxê min gelo ew destdirêjaya ku li ser bavê te bû sedema wê gotina ku got di salvegera Şehîd Ferhad de ew sedem bû? Bêguman yanî berî wê tiştin hene xwişka Yusra yanî tu nikarî wê tenê bênê bes em bi erebî wek ku niha te berî niha gotinek te bi kar anî bi erebî jêr dibêjin dibê elqeşetu letî qesemet zehre elbeîr. Yani ew axiftin, ew xîtab, ew helwesta ku şehîd Şêx Meşoq da xuyakirin di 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 salvegera şehîd Firhad de. Ew helwesta ku yanî yanî em bêjin rejîm daqa zer'an yanî xelas tehemula wêna seqfê banê tehemulê xilas bû. Û rastî jî yanî ji alîkî ve em em rejîma Be'es nas dikin, tecarubê me pê re hene. Ez bi xwe jî yanî wextê ku min ew xîtab guhdar kir yanî heqîqeten yanî heta vê deqê jî ku ez lê guhdar dikim em bi kurmanciya xwe yî Qamişlokî Qenat Siwêskî Qudûrbekî em dibêjin tevîzong têne laşê min. Yanî heta vê deqê jî wextê ku ez lê guhdar dikim piştî 16 sala jî ez lê guhdar dikim subhanallah yanî xitabeke yanî yanî me bi xwe jî tewequ nedikir ku Şêx Meşûq vê gotinê bêjê. Heta yanî ew tefasîlên biçûk ew te'zîba Şehîd Ferhad Xwedê Teala meqamî wî alî bike Şêx ne muttelî bû li ser yanî. Xwedê jê razî bê dostê me û hevalê me û apê me Brahîm Yûsif ew bi bi ecele yanî dikaribê bêje bi ecele mulexesekî wilo serî teslîmî şêx kir bi devkî yanî lê şêx karîbû yanî yanî ew xuyaye ew tesîr lê kir ew heyecanek li rihê şêx kir heta ku ew gotinên ha ji devê şêx derketin yanî xitabekî yanî Tesewura me de yanî di xîtabeke yanî tesîreke gelekî mezin yanî li civakê kir. Zêdeyî ku yanî bû sebebê herî mezin ji şehadeta şêx re, di eynê weqt de bû sebebê serhildanekê jî di hindir wê gelek mêjiyê miletê me de. Ev xîtaba ha li ser Şehîd Firhad îro dikarê bêjê yanî belkî kesek nîne di nav civaka me yê Kurd de yanî ji bo xatirê ez mubalexê jî nekim lakin 70 sedî ji civata me yanî muqtetefatna ji wê gotina hana eşber kiriye yanî hafiz kiriye yanî musellemat mejiyê gelek kesan de. Gotina wî got wê bimîne sembolek ji miletê Kurd re dema dibê hiqûq û لا تعطى لا يتصدق بها احد انما الحقوق تؤخذ بالقوه بێگومان ev gotina hana yanî gotinekî giran e. Di eynê weqt de jî şêx wextê got da diyarkirin eno îro ev ev şehadeta Şehîd Firhad û şehadeta ew gul û xort û keçê me berî Firhad jî yanî şêx da xuyakirin qusûra ku civaka Kurdî tê de bû. Demê ku şêx dibêjê dibê ez û û miletê te em tev berpirsiyar in, em tev deyndar in, em tev mesûliyeteke me heye. Demê ku me li we nepirsî, demê ku me pişta xwe da we, demê ku me got ma ya me çi ye, ma ne ne kurê min e, kurê xelkê ye. Fe ev bazdana ji mesûliyetê ev yek ji wan gotinê ku yanî şêx bi kar anî û her tim li ser wê sekinî. Nuqteke dî jî. Em mirîne, got Ferhad em mirîne sax e. Bêguman ev nuqtek nuqteke dî jî ez karim bênime ziman xwişka Yusra yanî şêx destpêka gotina xwe de anî ziman yanî demê ku ji xelkê re got got yanî ava teqrîben hinganê di 2050 de bû ya di 2004 50 de ez em dikim 15 sal derbas bû 15 sal derbas bû ser wefata bavî wî ne yanî ser wefata kalkê min Şêx Îzzedîn û her sal jî bîranîna wî heye. Şêx destpêka gotina xwe re got ku ez ne ji wan kesa me ew ê ku tên bîranîna miriya dikin. Lê ez hatime ji bo xatirê ku em ji vê bîranînê jiyanê çêkin. Ji ber ku şehîd wezîfa me ji ber vê yekê gotineke wî gelkî meşhûr heye demê ku digot digot eger şehîdê we nînin Digo yekî ji xwe bikujin û bi xwîna wîna hewarê bikin, bi xwîna wîna berxwedanê bikin. Ji ber vê yekê yanî rastî ew tesîra îşkenc û tezîba ku bi Şehîd Firhad re çêbû rolekî gelekî mezin xuya ye li şêx kiriye. Ez ez ne li wê dirê bûm yanî ez nikarim ez tehdîd bikim bê çi ihsasat bi şêx re çêbûn çi meşair bi şêx re çêbûn lê xuya ye demê ku tu li vîdeoyê divegerê û min bi xwe yanî bi çend textorê nefsî re jî ez rûniştime piştî wefata şêx û min xwest ez vê gotina hana tefasîlî wî recfandina lêvê wî ne herekatê destê wî ne yanî helwesta ku şêx tê de bû ne hel ne xîtabekî atifî bû ne xîtabekî mucered lil xîtab bû ne xîtabekî ji bo xatirê bîranînê bû na ew xîtabekî tesîrek rihê şêx hatibû kirin. Ew şîret bûn ji miletê wî rê bi dû çûna wî de. Ew şîret bû, ew sozda sozdariya wî bi Şehîd Ferhad re bû. Belê bi rastî wê di dilê me de bimînin û wê sax bimînin. Wek me got, wek wî jî got, Şêx Meşûq jî got, dilovaniya Xwedê lê be. Got em mirîne, em ê li xwe vegerin, ca em mirîne ew sax in, wê bimîne dilê me jî sax û wê kêşa miletê Kurd jî bimînin sax. Belê Şêxê min tu çi dibêjî piştî 16 sala? Go go Gişêx şehîd çû. Hûn çi li gotina wî dinerin, gotina wî wê demê? Bêguman ew gotin yanî gotinekî heq bû, gotinekî di cihê xwe de bû, mafê va şehîda bû yanî ê go berî şêx çûn ew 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 em bêjin ew simbolê go serhildana duwazdehê adarê bû ew ew destpêka em bêjin jiyanekê bû ji me re yanî fe ew xîtaba şêx yanî xîtabekî em bêjin tetwîca karê wan şehîda hate kirin ew yanî qîmetekî gelekî biçûk bû layîqî qîmetê şehîd Ferhad û hevalên wî bû jî yanî lê subhanallah muqedderatê Xwedê jî ew bû ku ew tesîra ku li rihê şêx hate kirin ku şêx jî bibe di nav refê wa de şêx jî bibe hevalê wana di wê şehadetê de û ew şehadeta ha jî bibe qismet ji wî re jî yanî em li wê şehadetê jî nepoşman in Ne em li ya şehîd Ferhad poşman in, em ne li ya şehîd Meşoq poşman in, em ne li ya waqan şehîdê xwe ê serhildana pîroz duwazdehê Adarê de poşman in. Eger poşmanîk hebe hê jî hê jî me wesiyeta Şêx Meşoq me bi cî neaniye, demê ku digot em hazir in di bîranîna şehîd Ferhad de ji bo xatirê ku em jiyanekî nû dest pê bikin. Ha ev jiyana nû îro derfetne nû hene. Îro di dinyayê de di alema siyasetê de tiştekî nû hatiye meydanê. Mixabin hê ew neyekîtiya me, ew netifaqa me, ew nakokiya di nav me de hê asteng e, hê bûye sedem ku em negihine gelek heq û mafê xwe. Em Kurd yanî ez gelek cara vê noqteyê dibêjim em me karîbû em îsbat bikin di dîrokê hemikî de me karîbû em îsbat bikin ku em însan ne em em xeyrî xwe karin qebûl bikin yanî di dîroka miletê Kurd de li her çar parçê Kurdistanê jî subhanallah yanî em karin Ereba qebûl bikin em karin Tirka qebûl bikin em karin Farisa qebûl bikin em karin ê ne weke xwe qebûl bikin heta di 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 netewa wî de bê di zimanê wî de bê di ola wî de bê Em karin wa qebûl bikin, em karin hurmet bigirin, lê demê gotê nav heq û mafê me wek hev de bira bira de mixabin heta niha em li astekî gelekî paşmayî mane. Hêvîdar im yanî ku ev qaxwîna gotê herikandin ku bibê sebebê ibretekê ji me re ku em karibin em wê biratîkê çêkin. Ez ne bi hovanî ez diaxivim ku em bêjin wela ber îtîfaqekî siyasî kamil îndîmacek hebe. Na na, bi kêmanî ji bo hurmeta xwîna van şehîd e, şehîdên duwazdehê Adarê, şehîdên Şehîd Firhat, Şehîd Şêx Meşoq, şehîdên ku piştî vê serhildana Sûrî jî ku bi hezara qurbanî dan, Şehîd Nesreddîn Berhêk, Şehîd Miş'el Temo, şehîdên ku di nav refê YPK'ê de çûn, yanî ev qa şehîdin heme ji ber xizmet û xebata Kurdîtiyê çûn. Hêvîdar im ku em karibin li ser xetne sor, em bêjin protokolatê hukemaê Kurd em bikine bingeh, em li ser wana bisekinin, Ev xwîna van şehîde bibe sebebê wê ne înşallah. Belê belê. Şehîdê me wê dilê me bimînin, şehîdê me namirin. Bi rastî em serbilind in bin van şehîdê xwe û bi van navên wilo mezin û va qamatê wilo mezin. Gê gotinek teyda wî hebe şêxê min dikare bibêje. Spas Xwedê ji te razî be xwişka Yusra emir dirêj bê spas bo karê we spas bo xebata we û evna yanî rastî ne dûr e li ser yekîtiya nivîskara Ji destpêkê ve ev kar kiriye, di destpêka hê yanî salvegera Şehîd Ferhad yanî mumesel bû hinganê di mamoste Brahîm Yûsif de û hevalên û hogirên wî de û heta îro jî berdewam e. Fe îro wextê ku ev kar we kir jî karekî ne xerîb e li ser we. Spas bo we, serkeftin jî bo karê we. Spasîke gele yan jî silavekî gelekî mezin jî ji bavê Ferhad re dişiyênim, ji kekê Rodî re dişiyênim. Ji keçika delal re Nisrî re dişiyênim, hêvîdar im ji Xwedayê mezin emrê wê dirêj bike, tewfîq û sihet û selametê bide wa hemika înşeallah. Şehîd namirin, bijî Kurd, bijî Kurdistan, spas bo we. Gelekî spas ji bo te Şêx Murşid Meşûq Xiznewî. Em kêfxweş bûn ku tu mêvanê me bû, em kêfxweş bûn bi va zanyariyê ku gê te dan, em kêfxweş bûn û te serbilind in ku tu layê Şehîd Meşûq Xiznewî yê. Em gelekî xweş bûn, em gelekî spasiya te dikin û bi amadebûna te em gelekî spasiya te dikin şêxê min û em hêviya ser temenê dirêj te dixwazin. Û em hêvî dikin ku daxwazê we jî bi cî bên, daxwazê miletê Kurd û daxwazê me jî bi cî bên di vê dema hanê de yê ji yekîtiya miletê Kurd û xwîna şehîda neyên ji bîr kirin. Gelekî spas dikim. Spas xweşka min, Xwedê gel te be înşallah. Spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja ana em ê bi mêvanê xwe bi mêvanê xwe re bin ku bi me re ne. Mamoste Ebdilqadir Bavê Şêro ez bêjim amede ye ne mamoste Xurşîd ge amede bi dikare belê mamoste Ebdilqadir. Belê belê. Tu bi xêr hatî. Jî gelek rêz û silav ji te re û ji qelatê Xweyî TV re û ji mêvanê te re û gelek silavê min taybetî ji malbata Şehîd Ferhad re û kurê Şêxê Şehîda Şehîd Şêx Maşûq. Belê em xêratina te dikin û em ji temaşevanan jî dibêjin em kêfxweş in ku hûn jî me re amade ne. Em jî sersaxiyê ji miletê Kurd tevî re dixwazin, em sersaxiyê ji malbata Şehîd Ferhad re dixwazin, em sersaxiyê ji malbata Şêx Maşûq re dixwazin, em sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdan dixwazin û ji miletê Kurd tevî re em dixwazin. Belê mamoste Ebdilqadir tu wek hevalkî hevalê malbata Şehîd Ferhad Dikare bêje komîtek çêbû wê demê ji bo salvegera wî. Dikare hinekî ji me re biaxive rola te çi bû di wê komîtê de? Silav û rêz. Ez dostê malbata wî bûm. Dostê bavî wî, bavê Ferhad, ehlîtî jî û hevaltî jî yanî. Tê bîra me Ferhad hê gênc bû, çi derbe ez çûme malê cem wana, ille bi min re derketibane wê pirsine siyasî ji min dikirin, pirsine tenzîmî ji min dikirin. Vê taliyê ez pê hesam ku Ferhad hevalekî me yî hizbî ye, ew partiya ku min tê de kar dikir, ew jî di wê partiyê de kar dike. Yanî xortekî gelekî mundefa bû, Gelekî hij qediya xwe dikir, hij miletê xwe dikir. Dixwest karekî daîmen lê dipirsî di nav xortê hevalê xwe de xortekî gelekî neşît bû di hizbîtiya xwe de, di karê xwe yê hizbî de jî yanî gelekî neşît bû. Ferhad wek bavî wî jî anî ziman yanî gelek xort Ji wa xortê ku birine misteşfeyata Misteşfa Nûr û Misteşfa Rahmê zêdeyî çar xorta Ferhad birin. Ji wa xorta hinek jê rabûn jî yanî rehet bûn. Û ez mîsalekê wek zibênim kurê metka min yek ji wa şehîda ya mi yanî fecrê re ez çûm Li misteşfa Şefa bû ez û du xorta em çûn me anî me wîna derxist. Sê xort di xorfekê de bûn heta piçek spîrto jî li birîna wana nekiribûn misteşfa Şefa de. Ema kesê ku hinek ji wana anha mane birîndar û sax bûn rehet bûn ê ku li misteşfa çûn misteşfa Rahmê çûn misteşfa Nûr ê ku dektorê kurd li wê dê bûn û niha ne wexta em navê wa dektora jî bêjin ê ku geleka karekî baş dikir ji bo wa birîndara îsaf bikin û înqaz bikin. Ema di misteşfa Şefa de dextek emnî jî ser wa hebû û û xwediyê wê misteşfê jî ê ku ew misteşfa ê wana jî ew jî bi karê xwe nerabûn wek nahiyek însanî ku wa birîndara yanî înqaz bikin ev jî ber bikevê yanî tarîxa me de ye û ev ji bîr nabe yanî. Salmendiya yeksaliya wîna el cem bavê Ferhad rûniştî bûm li mektebê wilo yanî ne ji bo wî karî bû. Ji xwe ez daîma miriya xwe pê dixist em ji xwe re diştexilî me dî mamoste Brahîm Yûsif Xortek do jî pê re bûn hatin, doz li bavê Ferhad kirin ku em dixwazin sal yekemîn ya vegera wî na çê bikin ya şehîd Ferhad. Netîca mûnkirina min li bavî na berî bavî biştexilê min ji Brahîm Yûsif re got, min got em amade ne û saeta we xweş û divê çê bibe yanî. Û bavî jî teban muwafiq bû. û me jî hinek musahemat kirin yanî doza partîna me me kir min biriya xwe re yanî hinek dost û hinek hevalê me û. Û ê ku bavî wî doz kir û ê Brahîm û Cîbiskara doz kir û ê ku me doza wa kir, gelek ehzab ehzab jî hatin, partiyê kurdî bûn jî û wela gelekî sal vegerandinek yanî dikarê bêjê mueser bû, wefadarî tê de hebû. Gotina Şêx Maşûq gotinek yanî bêhtir muweceh bû ji miletê me re, ji partiyê me re û em wefadar bin bi şehîdê xwe re û wefadar bin bi qediya xwe re û tiştê ku miletê me dijî tê de ane ew zilm û îtîhada miletê me tê de. Û wek şêx gotî fe'len el-qeşe letî qesemet zahr el-be'îr yanî Gelek karê Şêx Maşûq hebûn, tevgerek wî hebû, laptek wî hebû. Bi Şamê re, bi kesine wetenî re, bi hereka kurdî re, bi sufara re yanî giha hedekî inu hew jê qebûl dibê û em tebîeta nîzam jî wê rejîmê jî em me nas kir nîzîm nîza yanî rejîmek îstibdadî qem'î û taliya wêna jî ez dixwazim ez bêjim em gerek gerek çi insanekî karek kiribê sewaen siyasetmedar bê, fenanek bê, nîviskarek bê anha bi me re dijî yanî qediya xwe re gerek yek wî ji bîr neke, yek hey jê hebê û kesê ku canê xwe jî da di ber vê qediya xwe de karek ji miletê xwe re kiribê, em wefadar bin pê re, daîmen dilê me de bê û daîmen karî wîna jî yanî mûmek bê, em bi wê mûmê bimeşin û em bikin ji qediya xwe re, ji miletê xwe re, ne ji sekretêrekî re yan ji qaidekî re yan ji em atîfetê bavêjin, em tenê hema em em dilsozê qediya xwe bin û ya miletê xwe bin û em daîmen jî em bixwazin tevgera kurdî nêzîk bibê, nêzîkî hev bibê, quwet tê de ye û em ne xeletek biçûçik çê bibê em bixin hicetek yan teşefî û keydiyê em dev bavêjine vê partiyê yan vê îtarî yan êdî illa em kêmayiya bêjin. Kêmayiya jî ê kî bê yek bêjê ya rastî çi ye yek bidê pey rastiyê û li pêşiya me qediya me bê û miletê me bê û ne tiştekî dî bê. Belê, belê. Û ez naxwazim ez dirêj bikim, rehma Xwedê înşallah cihê wa bihuşta rengî ya, ew jî û şehîdê bwarê jî û şehîdê miletê me û ê Kurd û Kurdistanê tevdekî cihê wa bihuşta rengîn bê û ji bîra me neçin û xwîna xwe ji bo xaka welatê xwe û ji bo miletê xwe rijandine û em ser saxiyê jî ji malbatê wa re û ji miletê Kurd re dixwazin û spasiya we dikim û spasiya mêvanê te tev deka û ya Yekîtiya Nîviskara û û taybetî ya te jî xwişka Yusrat hevala me meclisê bûyî nû tê bîra min xwişka Yusra gelek gelek silav û rêz ji te re jî. Gelekî spas ji bo te jî, gelekî spas ji bo amadebûna te, ji bo va zanyariyê ku gite dan û ji tu wek şahid bû gite li nexweşxana tu li ser birîndara ma û tu amade bû rolekî giring te di wê demê dilîst û tu xwedî kar û xebat. Gelekî min spasiya te dikin û bi amadebûna te û ku gite îro mêvanê me bû. Gelekî spas ji bo te mamoste Ebdulqadir Bavê Şêro. Zor zor spas ji te re û ji mêvana tevdeka re û çi karmendê di qenatê we de. Gelekî spas ji bo te jî belê temaşevanên hêja em spasiya mamoste Ebdulqadir Buavê Şîro dikin ana bi me re ye wê bi me re bi mamoste Brehîm Yûsif. Tu bi xêr hatî mamoste Brehîm. Mayka xwe vek. Mayka xwe vek. Oo. Aha. Vebû vebû hew çêbû. Êvar baş spas spas. Êvar baş bibûre belkî me te hişt. Me te gelekî hişt em lêborînê dixwazin. Belê em kêfxweş in ku îro tê jî bi me re bê ji ber rolekî giring te lîst di dema. Raperîna Qamişlo de û rola te ji berê de hî tu xwedî kar û xebat e, tu navekî zengîn e, tu xwedî pênûseke azad e, xwedî pênûseke zêrîn e. Belê em kêfxweş in ku te jî bi me re be mamoste Brehîm. Spas xwişka Îsra. Ez gelek spasiya te dikim. Bi rastî ez yanî gelek cara wek divê bîranînê Şehîd Ferhad ê bilî wî jî li dar ketin bi dîtinin yanî bi rastî ev yek serketî gelkî ji ber ku wilo ji gelek sedema re yanî. Berî hemû tiştî taban ez sersaxiyê ji malbatê şehîda tevar dixwazim û û silavin germ ji hevalê me û dostê me bavê Ferhad re silametiyê jê re dixwazim ku ji nexweşxanê derket û bi silamet vegeriya nav me. Ji wan pirsê ku wî dît di wê rewşa wî de wexta ku di nexweşxanê de bû rojane riya kurî wî û birayê wî yanî riya Rodî û riya riya Zerdeşt wilo me kemîrê jî me lê dinêrî gelek wilo min got min got min got min got yanî xwezî wilo rewşa wî baş bê bîranîna wî de Xwedê ev wek divê ev xewna me cî anî. Bavê Ferhad vegeriya name gelek yani kêfxweş kêfxweşim gelek kêfam jî hat ku Rodî yani wilo ser riya birayê xwe Ferhad beşê bi rastî hêsirê min dicar hatin Nisrîn re wexta ku behsa bavê xwe kir yek ji wan kêfam gelek jî hat wexta ku wek dibê doz kiriye ku têkem partiya bavê xwe a ku bavê min tê kar dikir. Bi rastî ev jî cîkî gelekî wek gotinek gelek xweş bû guhdarî kir Şêx Murşid ew jî wexta ku ez lê nerim bi rastî jî ez dihisim ku Şêx Maşûq nav me de ye bi rastî ew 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 rihê wî berdewam e. Silavê min ê germ ji Şêx Murşid re û kekê min Ebdulqadir Bavê Şêro ew jî wilo wek ana tê bîra min gava ku em çûn bîrowa Bavê Şehîd Ferhad û ew gotinê gotin wilo tev hatin ber çavê min ber wilo ez wan tesan ez dixwest zerre ji guhdar bim tenê ji guhdar bim ji wan spas. Belê dem li te vegeriya lê te wek kesekî ku rolekî giring te di wê demê dilîst belê mamoste Brehîm dikare ji me li ser rola xwe wê demê tu ji me re biaxive roja salvegera Şehîd Ferhad. Wek bavê Ferhad got, wek mamosta Rodî got, wek ku hat gotin rolekî mezin te wê demê te lîst ji bo hûn karibin roja salvegera wî vejînin. Dikare ji me re biaxive. Belê. Belê. Bi rastî wilo nizam yani ez ku derbas bê vê nizam. Ana wilo îro pirtûkek heye bi navê Medaih Sot. Vaya wek ew gotinê ku di bîranîna Şehîd Ferhad dihatin gotin û ana zê behsa yani kar jî bikim kî wek tê kar kirin yek wek ji bo yani heqê teva nere yani ne bi tenê ez bûm jî wek dibê grûbek hebû ferîqek hebû me bi hevdûr kar dikir yani tevdê yani ê ku alîkar bûn bi rastî gelek gelek Mero nizan ji ku derbas bî bi rastî yani vê yani vê vê bîranîna han em çilo derbas bî. Tê bîra me çirojiya şehîdên 12 Adarê derbas bû dora Qamiş û dor yani dorpêçkirî bû yani tevdê ew ew debatê wan zebşî wan sefahatê wan tevdê dora Qamiş bûn qenasê wan ew ew berê medafê wan zeçî wan berê wan teva Qamiş li mala bû yani. Kesî nikarîbû taban wê bîranînê li darxê Brabûn gotar tê bîra min nivîsan ana hîn jî heye di malperekê malperek min wilo fer'iyê di malpera rizgar a hiwar المتمدن min tê gotî şuheda bîla 40 yan an dîma bîla 40 wilo di bala min de çilo ev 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 çilo çirojiya pakrewanên 12 adarê got çilo derbas dibe ev bîranîna wan çirojiya wan em em dar raxin. Belkî gelek behsa mûm nakiriye min malê xwe vêxin min za şewa bikin û miletê me bi rastî jî wê çaxê mûm in yani teva mûm vêxistin eyn tê bîra me ez wê rojê li mala mamoste Abbas İsmail ê nivîskar xwe teala wek dê temenkî dirêj bidê ji mer bêlê ez wî wilo bi hevdûr me me li darxin vê vê bîranîn ez wî bûn yani em li mala wî bûn. A didwa wexta salveger çêbû bi rastî rejîmê wilo yani awakî wilo yani zorek mezin kirin ji bo yani gog salvegera şehîda yani wilo dar nekeve piştî wê bi heyvekê yani hat bîra me got yani piştî wê. Va heyva Nîsanê de wê bîranîna Ferhad bî. Rastî li vir ez dixwazim bêjim êgo gewlo di yanî di wê salê de ew sala şehîda de ser teva nivîsand wek profaylê teva nivîsandin û roja gok şehîd Ferhad şehîd ket êvarî wexta gok me bîst yanî televizyona me bîst ew nûçe me bela kir wek textiya elamî baş tiştê ji me hat me kir heta tê bîra min wek dibê TV mer axivî wê şaxê yanî Tiştê ku ji me hat me got û gelek gotar jî min weşandin. Di wir de hevalkî hevalkî şehîd hebû Mesûd Dêwan nizam dixwest gelekî îro me re va yebdû belkî tiştên tîqenî hene nikare me re bê. Mesûd Dîwanî yanî hevalî wî bû û wilo nêzîkî min bû ji ber ku dît ku ez yanî di bin kon de wexta ku şehîd Ferhad bi rastî kesî newêra bû herê Yani herê bin kon kêm xelk diçûn. Ez û rehmetiyê Hecî Ebdulkerîmê Fermano berî heyvkê teqrîben wefat bû kêmî heyvkê em çûn sozek nav me û xwarziyê me pismamê bavê Ferhad Newafê Ebdulê Elî dilavê dilavê Kera ê li wir bû û em em çûn bin kon tê bira min suretên wî jî dan me ew suret belkî cara yekemîn belav dibûn di malpera de wê demê Facebook tune bûn ew şebeketê tewasil yanî tune bûn me belav kirin wê demê çê got me karî ev ezayê bû biranîn wilo hat me jevdû pirsî ez û Mesûd rastî teşcîek wî xweşik hebû yani wî alîkarî kir wî yani belkî têkilî dida mala malbata bavê Ferhad bî yani wilo têkilî qut bû em çûn tenê eza û û silavin wî ji wir dihatin telefûnên me çêdibû bes ew têkiliya wilo kwîr belkî di nav me çê nebûbû. Mesûd rê vekir wek dibê sozek jî stand ji wî û ez çûm wek dibê mekteba wî bi rastî jî wek ana tê wî ra min mamoste Ebdulqadir mektebek wî bîrowa wî li gund bû em çûn li wir hezir bû. Rastî me me ji bavê Ferhad re got me got em dixwazin bîranînê derxin yani rastî طبعا gelekî got erê kir û û ê gelkî jî bi rastî piştgirî kir a vê fikra han bavê Şêro bû Ebdulqadir. Êmê yani ولو انا îro ev pirtûk ez dê vedigeriyam tiştek hebû wilo dilê me êşand ez dixwazim bêjim yani piştî 17 sala yani piştî 16 sala yani divê bê gotin mal Ferhat partî kir multezim bû malbata wî yani wek divê ê dora wî yani tewasil kirin bi hinek partiya re ê tevgera Kurdî ji wan pirs kirin got dixwazin bîranîna wî li dar xin mixabin yani hinek berpirsiyar wilo zehmet kirin yani negotin e yani ev gotin ber guhêm ketû nizan bavê Ferhat carna gotibê gotiye negotiye nizan fe فما خواست ئێمە گۆ مەگۆ ئەمێ ئەمێ پێرابن مەگۆ ئێمە نەڕینا مدێ یعنی مدگۆ ئەمێ حالات هەبوو دوێ دەمێ دۆختا گومە مەخواستیک ئەم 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 دار خێن وێ دەمێ حەبسیە حسچا ئەنا نەکبەلکی سلاڤن هنکا ژوا دیتن ژی محامی پارێزەر سلێمان سمایل لقمان ئەیانە دەبێژم ئەنا کەڤای دشینێ ئەو لبالێ بۆ خیایێ جەم بوو دەبێژێ بێ چلۆ باي يقول اسمك فرهاد قال نعم انت حرقت الاعلاف فرهاد يقول لا لا ابدا هذا غير صحيح لم اعرف اين تقع الاعلاف وبدا الجلاد يا الجاد نزانم بلكش بنخيا هناك قمت بالعد بدأت بالعد واحد اثنين ثلاثة أربعة 10 20 40 تعبت بد خياي أف دعم تعبت من العد ولم أسمع صوت فرهاد بعدها. اف پارێزەر سلێمان اسماعیل خویای پێڕە بوو ڕێز و سلاوی مەژێرە خوزی ئەو ژی ئانا مێوانێ مەبایە و گوی ژی کاری باە ئەو تشتێ با ئاگاهیên cem zanyariyên cem dirojag çawa ew êşkence giyan şehîd Ferhad û ana ji mer gotibaya. Belê bay dîsê danî jî şehadet صديق عائلة الشهيد فرهاد اليوم كانت ردا على بعض الأشخاص الذين يدعون بأن الانتفاضة آزاد كان يقودها زعران وغوغائيين وهم يعرفون أنفسهم وأتمنى منهم الرد هنا على صديق العائلة. بله ما مستفر مو ما تاخد كر. باشە gelekî xweş bû ne muşkileyê belkî min ji bîr dikim carê tiştê wilo gotin tê birîn fe yani xort wê demê yani hepsê de bûn me nizanî bû ji rastî ku yani çi çêbûye Ferhad re yani bes yani xort hîn berre dabûn. Xort bernedabûn ê me yanî tirsek mezin hebû. Berî xort bê berdan ev soza han me stend got em ê li dar xin ê got min re got em çûn gund bi rastî ez dixwazim navê wan jî bêjim yanî trimbêlek piçûçik hebû pîkabek piçûçik hebû ev e Nîsan a Siyamen Mîrzo di do dikarin lê siwarên li pêşî di do bi zehmetî Em çar heb ketên ez û Mesûd û Ehmed Heyder û ew em çûn vana me re bûn yanî ji pêşî dijî alî yanî alîkar bûn. Taban wexta go me erê yanî erê kir bavê Ferhad û û me me wek plan danî ka me çawa bikin me xwest got nû deng pê nekevê em xwe bi xwe tenê bin yanî go kes pê nehesê û wek bê bi rastî jî em em ser ketin yanî. Me me plan me çilo danî ê min bi gotê min got tê kursiya çend hebabînê belkî 200 kursî 300 wilo nirîna min bû yanî. Wexta go em çûn yanî bi rastî em digo cî jî xelk yani me qerar me qerarandibû em ji kesîr nebêjin xasin ê Qamişlo. Yanî belkî nivîskar dîbû ez bêjim wan hinek wicihayê eşaira ew ê bêje wan ê got yanî wicihayê ê bavê Ferhad nêzîkî wî nin wê ew gotan bi tenê navê Şêx Meşûq hat bîra wî li cem li mal rûniştî wana rûnişta wî tê bîra min got karê Şêx Meşûq re bêje min got wela va telefona wî vay dikarê jê re bêje telefonî wî kir tê bîra min wek eynî Şêx Murşid ana xweşik got ji min got Brahîm ez û malumatê xweşik cem min tune got Şêx ez têm cem te mektebê û li mektebê ez wî û Ela belkî nizanim Ela birazîkî wî bû belkî belkî nizanim bê ana kuye rehet rehma Xwedê belkî wefatî wî birazîkî wî ez û wî û Ela em rehma Xwedê her dua be yanî eger wefat bû bê em her em wir bûn fe min jêr got got fehî işaret Ferhad wilo kirî bi rastî yanî berî berî bê heflê bi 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 çend saeta ser kaxetek piçûçik nivîsan tiştê got min jêr gotin bes bi rastî jî înfîal dibû di wan gotinê got min jêr gotin min got min got jêr gotin tê sixêfa bike filan tê filan tiştî bike tifo cihê wa kiriye Ferhad ji ber wilo wek dibe wî şkence kirin zêdeyî yanî hevalî ev berî wî roja ku em çûn bi rastî wexta ku em çûn xelk bajarê Qamişlo xuşka Îsra yani millet gelekî wê demê tirs hebû yani mirov dixwazin bêjin yani yek ji wan tiştê tirsê ez bêjim hinek nivîskar hebû gotibûn a me tevlî we bin me bêjin giyan wir dîtin ku dorpêçkirî yani wir Ême me plan danîbû ino em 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 li cîkî hinka tehdîd bikin bê filan jî û jû jî bînin din û bên cihên din yek du dîtin ser rêk am me û cihê ku me çê kiribû li bîro yanî a bavê Ferhadî din e xuya yanî yanî hatibûn xelk bi hezara kom bûn ême digot 100 200 hebû bên û heta me bi navê me bi navê hevdîtina Sêşembê me ew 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 çalakî me digot mêldar xin yanî wek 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 şevek edebî ye em ê helbest melbestê xwe bêjin yanî wilo tasawura me ew ew bû bes me dixwest çi ew tirsa gol Qamişlo sê heba nikarîbûn bigêne bû me xwest em wê tirsê bişkînin bes bi rastî yanî çi qasî me teweqeh kir zêdeyî teweqeha me miletê me hat tecawub kir û bi rastî ez ê ana bêjim belkî gotinek te derket carekê du wexta êzra te got wek ser hildan te got şoreşeke bi rastî jî Ew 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 çavê xelkê got şkerandin, xelk di hepsa de bûn, ew kuştiyê got berada de, ew xelkê di mala xwe xwe derman kirin. Bi rastî bi rastî serhildanek mezin bû, xwîn bi miletê me hat, mixabin yanî wexta ku Şêx Meşûq hat şehîd ket, طبعا Şêx Murşid gotin gelek xweş got, bi her du mevdû girêdayîn, bi rastî mevdû girêdayîn in, bi şeklekî otomatîkî, bi şeklekî alî. Gava pêncê heyvê Ew jî bi gelek tişt gotinin yani ew jî hinek hebûn rastî xwestin xera bikin a pêncê heyva şeşa wexta wê şehîd meşûq şehîd ket wilo dîsa vegerandin ew tirsahan vegerandin wek berî bes rehek bi miletê me hat yani serhildana 12 adarê a didwa ev bû a a a binerîna min taban a go a şehîd Ferhad ew bîranîna wê meldar xist. Rast e mamoste Brahîm em bi xêrhatina mamoste Mehmûd Eyana jî dikin. Luqman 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 navî got va ez ji bîr bikim. Min min behsa wî kir va ez ji bîr bikim. Eh kerem. Bibûre Luqman bibûre Luqman Eyana em xêrhatina te dikin hevalê Şehîd Ferhadî di zindanê de. Tu bi xêrê hatî. Ser çava ehle û sehla silavê min ji te re û ji mamoste Brahîm re û ji mêvanê berî min re gişî û ji malbatê re sersaxiyê ji malbata şehîd Ferhad re dixwazim ser sera ser çava spas ji mamoste Brahîm ji ber dewrek lîst derfetê bid min û ez muşareke bikim tî bernameyê. Fermo fermo navê em dixwazin ji xwe te bi me re beşdar bû te spas spas bêguman yanî 17 sal ser şehadeta. Ferhad ez tim û tim yanî her sal li ser rûpela xwe Facebookê ez bîra xwe tînim yanî. Ez dibînim şehîdê girtiyê 12 Adarê ye. Ne şehîdê şehîdê 12 Adarê û şehîdê girtiyê 12 Adarê. Ji ber Ferhad bi guman ez wî nas nedikir yanî em çarê meha çarê meha çara yani çarê Nîsanê em ji hepsa Hesekê birin qismê Emnê Dewlê li Hesekê. Bêguman yanî heval mamoste bavê Kovan Staz Silêman ew jî bi me re bû. Ew ne me re bû. Şehîd Ferhad ne me re bû. Lê belê em çarê mehê tadiya şevê em birin pêncê mehê yani tehqîqat dest pê kirin. Îca kerîdora qismê em dewlê baş fere bû yanî me dirêj bû em giş çavê me girtî bû tezîb hebû yanî lê belê yanî Hûn zindanekê de bûn mamoste Luqman û tu Şehîd Ferhad zindanekê de bûn. Em min qismê em min dewlê em ne bi yani ême em yani anka ez em ji hepsa Hesekê çarê heyvê taliya şevê em xistin zîlekê em birin em nizan berê me didin ku em me dît seyare meşiya nêzîk nêzîk me dît derbas bû deriyakî seha vebû em derbas kirin derbasî qebû kirin çavê me girtî bûn yanî îja dumnê wê de mamoste Ti ji wan girtiyê serhildana Qamişlo bû. Ha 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 ha. Erê. Ha. Ême yani qis yani müşkila me qismê em li dewlê dest pê kir, tezîb dest pê kir. Ême ji bo çi dibêjim yani Ferhad em gelek bûn, lêxistin gelek bû, lê belê a Ferhad wilo zakîra min de ma. Min Ferhad nas nedikir yani. Lê belê ev şexs yani ça tehqîq pêr dikirin, yani tehqîqa wî navî dihat gotin. Elaf şewtandina elaf dihat gotin, elafê Qamişlo. Bêguman yanî wî inkar dikir, yanî gotina wî herî tim min neşewitandiye. Lê belê yanî carna ez digiya astekê ez hisiyam ew enasir, ew mefreza mewcûd kamileten lê dixin. Kamileten lê dixin. Yani min wî nas nedikir. Ji ber wilo yani me nas kir Ferhad mesela elafi ema tefasîlê din me nizanîbû çavê me girtîbû em herek munferîdata de bûn yani yani bes lê belê grûpê me anka Sas Silêman min nas dikir yani em bi hev re hatin ji Hesekê ji hepsa Hesekê bi hev re hatin qismê bi dewlê. Mamoste Mehmûd Emo yani gelek heva xortê ber hatin. Lê belê vana xuyayî ji firûa anîbûn ji Qamişlo anîbûn ez nizanim bes bil esas me wî qismê em dewlê dît. Pêncê mehê şeşê mehê yanî teez lêxistina me yanî tehqîqat û lêxistin yanî çar taliya şevê çûn wê şevê wek nabêje em xistin marûf û emin dewlê du tiştê wê mumeyez hebûn yani tezîbatê emin dewlê di 2004 de ewelen ava cemidî bû yanî te dixistin bin avê û xastan anka ev nîsana anka ceme wilo serma heyî û nîsana 2004 tîni bîra min. Dema 2004 baş dinya cemidî bûn em saet teqrîben yek yek û nîvê êvarî em gihandin wir çekê me ji me danîn em xistin bin hema ava cemidî û em vegerandin munferîdata de tezîm hîştin heta roja di sibehê. A roja di sibehê min Ferhad Tehqîqatê Ferhad min dît, ji ber çi min dît yanî gelek hatin ji Dirbêsiyê hatin ji Amûdê hatin a Ferhad yani navî wî û Elaf hev hatibû girêdan. Lêxistina Ferhad yanî ji bo çi min dîsa dubare dikim zakîra min ma Ferhad gelekî lêxistin xwar. Lê belê tim gotina wî û min neşewitandiye. Nekir yani ez dibêjim mumkin gotiba min şewitandî mumkin ev lêxistin nemabû. Yani ev tefasîlê şeşê mehê pêncê mehê û şeşê mehê pêncê mehê me baş dengê Ferhad gudarî dikir. Ferhad diricifî yani nalî nalîn bûn nalîn ji dengê ji wî dihat û di xurfa xwe de munferîda xwe de baş yani digo misar. Misar misar zanim carkê wî daxistin em ji ber em li mehce'ê de rûniştî bi sekinî bûn çavê me girtî bû ew daxistin derzî lê xistin û vegerandin a şeşê mehê teqrîben êvar bû ez zanim qismek dan hev û vegerandin hepsê ji wan rehmetiyê şehîd Ferhad bû. Ew qismek vegeran ême em man ez û mecmuakê man. Vegerandin hepsa Hesekê vê taliyê ez piştî vegeriyan hepsê dostê me hebûn mamoste Brahîm wî nas dikir doktor Dorsin ew jî hepsê de bû. Vê talê doktor Dorsin ji mir got got ça def'a wan hat û got ça min Ferhad dît û got mamoste Mehmûd Emo got Mehmûd Emo jî mare bû got gotî baş li me xistine û ew liqma li wir mayê. Got ça wî anî hepsê got min lê nerî doktor ew cerrah e doktor Torsin cerrah e got min lê nerî got min nas kir yanî eradê wî nezîf daxilî cûmî heye. Netîca lêxistinê yanî. Got min got li derî xin û bêjin hevalê me dimire li derî xin bira wer wî bibin. Got felen li derî xistin mehca a marûf e yanî li binî tabqê ewilî li mehca jêr digotin mehca el nîsa li wir bûn yanî. Got li derî xistin got wî rakirin birin got şixulê du sê saeta hîştin û got vegerandin. Got vegerandin got yanî ez zanim ber xwe didi yanî yanî nezîf daxilî cumiyeyê ber xwe didi. Got min dîsa got min got dîsa li derî xin ew ê bimire. Got berban wan kin. Û got birin û û hew vegeriya xuya yê birbûn meşfa wetanî di meşfa wetanî de şehîd ketibû. Ev tefasîlê hanê yanî. Lê belê yanî tiştê balkêş di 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 vê meselê de em piştî wê em çûn Şamê, em çûn hepsa Sidnaya yanî li jina tehqîqê a li hepsa wek navê hepsa Hesekê û li fir wek navê qismê emn dewlê mer berdewam kirin Şamê jî berdewam kirin. Li Sidnaya jî berdewam me bi nefsa we mecmua me neqlî salhê lijna emnî me birin wir. Li wir li cem wan pirsgirêkek hebû. Lijna emnî tim ew xortek hebû ez nizam navê wî çi ye nema tê bîra min hevalê wî bû ew jî seyara wî hebû tacirê Ferûca bû. Nizam kî ye. Ez nema navê zakîra wî nayê bîra min. Dext lê dikirin lijna emnî Tesrîh jê dixwestin û bêje Ferhad nexweş bû, nexweşiya wî sukkerî bû, mirina wî netîca nexweşiya sukkerî. A ez viya tiştê ez tefasîl vê talê taban ev melumat ez vegeriyam hepsa Hesekê doktor ji me re got û em çûn Şamê îja dexta lijnê ew xorta bi me re bû dext lê dikirin ji bo tesrîhê biştînin û bê Ferhad Ferhad nexweş Ferhad nexweş bû ne bin lêxistinê diçû. Belê ez dawî ez ê pirsek dawî ji te bikim mamoste Luqman. Gelo ji bo çi êşkencê wî tezîbê wî bêhtir bû ji ê hevalê wî na? Bi rastî yanî ê min heta anka yanî anka êşkence lêxistin baş nesîbê me gişa bû. Lê belê ê me ez dîsa dibêjim ev şexs yanî tê bîra min zakîra min ji bo em ne ne tişkî veşartî hinek hatin ez zanim zakî di qismê em dewlê de wan ser kursiya rûnişkandin dan û gotin çi û nivîsandin çi got yani çi ji wan xwestin û nivîsandin lê belê ev şexs min nas nedikir ev şexs yanî yanî çi qas lê xistin wî digot min nema elaf neşewitandî. Mesela Ferhad elaf bû û ne yekî lê dixist, ne duda lê dixist, ne sisiya yesî ne carna difisiya bin û ew qisim kamileten lê dixin. Ew dixwest bigihên tiştina din piştî bê me elaf şewitandî bigihên zanyarên din ji devê Ferhad bigirin. Ew rastî yanî mesela yanî anka ji bo em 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 anka xelk me gudarî dikî yanî anka di di tefasîlê anka gelek tuhme xistin hustiyê me jî lê belê çi qas xistin ino vir de wir de ino we wa kirî we wa kirî yanî lê belê yanî îxtîlaf teamil şexs heta şexs çi bû ez nizanim yanî mesalê emnî û tefasîlê emnî ez nizanim lê belê camêr lêxistina wê bêtir bû yanî lê belê mêr bû yanî anka bi rastî ez bêjim mêr bû yanî bigota me elaf şewitandî belkî tiştek nebibiya rastî rastî bigên bigên doza xwe ji devê wî nabigirin lê miradê wan nekir wek keçika wî di helbesta xwe de got go goşta ditirsiyan got te dijminê xwe tirsand belê mamoste Luqman em spasiya te dikin ser va zanyariya bi rastî cê dil êşiyê dema hûn van êşkenca tînin li bîra xwe tînin em gelekî spasiya te dikin û amadebûna te bi me re. Mamoste Silêman dibêje dibê ragihandina me wê demê tune bû lê mamoste Brahîm Yûsif got îro van rastiya bi cî tîne ew gelekî. Cê rêzê ye bi rastî ku îro em tiştê rast ku li cem wî hatine nivîsandin û ku wî gelekî şopand û rolekî wî mezin û giring hebû. Belê em ê vegerin cem te jî mamoste Bes ê min gotek min îtalî. Gotek min îtalî. Spas ji we re mamoste bi taybet mamoste Brahîm baş şopandiyê baş karê wek nabêje tiştê 12 adarê dayî ser hev wek nabêje. Lê belê ez Rast e dibe em li şehîdên xwedî derkevin lê belê wek yanî temeniyat yanî em dibê şehîd şehîd ketî bêguman çûyî yanî em dibêjin em li malbatê şehîda xwedî derkevin baş e ev yek yanî min tim jî gotî û ez tim jî dibêjim û belkî min di min kar kir di hundirê bajarê Serê Kaniyê de eno em li her du şehîdê xwe Yên turbê şehîdê her du şehîdê dozdeh adarê li serê kaniyê em kanî bin wek nabê çê bikin em bixemilînin em ji bîr xelk ji bîr nekin yanî zakîra xelkê nerî yanî a di da li malbatê şehîda û li birîndarê dozdeh adarê yanî birîndarê me gelek hene yanî nimûde ji Mesûd Mehmûd bû nimûdejek yanî xelkê baş sernivîsan em li vana xwedî derkevin. Em li vana xwedî derkevin em wefadar in şehîdar in. Em wefadar in ji wek navê ji ji întîfada dozdeh adarê re. Ew wefadariya me jê re ew e ku em li malbatê şehîda xwedî derkevin û em li birîndarê Birîndarê Raperîna Qamişlo belê gelekî spas mamoste Luqman ku hevalê Şehîd Ferhad bû di zindanê de ew jî ji wan kesê ku hat girtin di Raperîna Qamişlo de xuyayê enternet ji cem çû. Em spasiya wî dikin û spasiya amadebûna wî dikin. Belê mamoste Rehîm em ê vegerin li cem te û em ê hinekî li salvegera roja ku we çêkir wek me got jî ku ew Salveger şoreşek bû ku we karîbû hûn bi kar bînin û hûn karîbûn hûn çêkin. Belê kesî piştgiriya we di vejandina wê rojê dikir Mamoste Brehîm û kî bû ew kesê birêveber ew kesê ku wek dibêje pêşkêşê wê rojê me dît hebûn ew kesê ku pêşkêş kirin û em dikarin bêjin ê ku di Arif Hefl bûn em bêjin ji ber rola wan jî wê hebe Got wek metirsîkê li ser wan jî hebe lê wan jî karîbûn benda bişkînin û herin li ser şanwê û pêşkêş bikin. Dikarî hinekî ji me re biaxive. Kê piştgiriya we kir û kî bû ew kesê ku pêşkêş dikirin? Bi rastî piştgirî yanî bi rastî tenê yanî malbata şehîd Ferhad bû ew taban wek mesarîfê ê ku hatin xwestin tev yanî bavê Ferhad da yek Partiyên Kurdî yanî hatin tev hazir bûn rastî yanî ana belkî navê wan ana li cem min e yanî ê ku hazir bûn tev dê. Ev pirtûk ev pirtûk taybet li ser Şehîd Ferhad ev ev pirtûk a ez ê ana ez ê destpêkê de xwişka Yusra ez ê behsa ê yanî tê îro axaftinek wek bê taybet namû te dişê bû min got divê em wek bê mafê wa jî bidin wan ê ku pêşkêşiya bernameyê kirin ê wek bi Erîf Hefl bûn di wê rojê de sê heb bûn em ê te bi îtîbar te berpirsiyara pîreke heye yani wek da nisayê em ê ewel şî a pîrekê bêjin Emîne Bîco ew jî hevalek wê ana bûye îlamî wê demê de naşîtak bû çalak bû gelekî wê demê anha jî taban hêjayê û wek bêsilavin min jî henin telefонê wê kir wilo dît wilo cüretê û telefонê wê kir got walla wek bi qîzik ji mer divê wek divê pêşkişiya bernameyê bike ku ez amade mim. Bi rastî Rodî bû an Zeredeşt bû çûn ew anîn û heta tê bîra min ji wilo gotinek nav min û wê şehîd Meşûq de heta çêbû di wê dema hande. Ehmed Heyder bi rastî ew jî erîf bû wê demê de wê demê de. Ferhad yani Mesûd hevalê Ferhad bû yani wek belkî kar dikir. Eyhem Eyhemê kurê min ew jî yani kar kir. Yên ku ev pirtûk yani wê çaxê ser ser pela bû yani Şehîd Mişel mesela gotina xwe ji ber kir. Belkî Elî Ebdullah dawî ev dawî hatin. Min mêvanê me bûn şehîd Mişel bavê Ferhad zanê yani. Elî Ebdullah mêvan wî hebûn mamoste Rêzan Şêx Mûcî zanê. Mêvan wan hebûn ê lîjan mujtema medenî bûn tişkî wilo hatibûn çûbûn alî Dêrikê alî Tirospiyê wê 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 herêma han yanî û dereng hatin û gotina dawî belkî Şehîd Mişel jî wê şexê got dostê min bû yanî taban ew ne di komîta lijna tehdîrî de bû. Yani ev bûne êrîşa tehderî. Ê got ev pirtûk yani wek divê tendîd kirin û tendîd jî zehmet bû bîrwa bavê Ferhad Ehmed beşê bêtir ew Mesûd bûn belkî Mesûd jê bêtir ew Mesûd bêtir bin Ridwan Mihemed bi rastî ew jî çend rûpel jê çap kirin û zarokê me jî li mal beşik beşin jê yani çap kirin me ev pirtûk me da kê me da bavê Ferhad da Mesûd Mesûd da Çarçira و çaxê silav mijwar henin yani Nihad Skan yani ew Nihad berpirsyarê wê mekteba a Çarçira bû pirtûkxana Çarçira ew ew berpirsyarê bû dan wan yani wek divê wî ji bîrîka xwe pere dan bavê Ferhad yani bi rastî wî çaxê perin baş jî yani heqê çapkirina wê dan û va xorta bi riya xwe îca çap kirin û ji me re anîn. Taban belkî ser danînin jî ji weşanên çap ji weşanên çarçireyê ew xwe çapxan yani çapxane awa bû weşan a me ser daniyê jî medaniyê munteda الثلاثاء الثقافي يعني او ايجوج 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 ما گوتو بشوي رابن ايجوج يعني وقت از برسياري وي بمودمي او منتدى ثلاثاء او جي ما اب وشان ما بنافي ما قسم درخم ما گوبرا بنافي جهت كي بيش بركو وشغي يكيتياني مسكارا او صالك يعني درباس بو ما تخص ما تخص ولو ما بريار دا بو دزيبي وقلت رابطه بون وقتي هفبندي بون ام رابطه بون لا زاني او خشلوي او خو منافي ام ولدي الاتحاد دور ام فقريان رابطه ما قوم هندكن يعني خلق دوي رابون تولي ما بن راسي يعني هنا قال لك ابون انا طلباتي وان جمد قش بوخدش كثير نبيج يعني وانا يعني ورجع انا طلباتنا تقرب كس ما ابو تقريبا ابو بهبالي بس نوي رابون يعني دور اجا فقريان يكيتي حتى ناما سروك مسعود اغوش مرهاتي تهنئه دوي دوي كي يكيتيا نيفيسكارا د 2016 مداني يكيتيا گشتي اني بسكار روجنامەوانی کورد من تەم دێ جەمن ئەمێ ڤەگەرن وێ شەوێ بڕاستی يعني تێ بیرامێ ولو صفا پیش خطا شيخ معشوق هات صفا پیشی شو پیشیوان مواندانی پیشی هناك هبون ولو وجهاء ون اي قامشلو ولو هاتم كرسي خداني پیشیوان منري المدنرن وزانم يعني تشكي مجي نخش جديد يعني انه يعني هنا كان بريوان هنن وشيخ معشوق يعني خدي يعني مرام كرسيوي اني صفا بيشي وما هيش تقول يعني بلكي جارك ددوجي جيوان بس مجوارجو انا بيد ايجو اداره كرن طبعا امن جي مخابرات جيش دورا منن يعني براسي ما ما تقول ما يدركبن وشما تشبي انزانم از وبلكي امينه ومجموعات مجبور هات مالامه شيخ محشوق مر تليفون فكر ابراهيم هناك هنن ابوتن بلكي نظام كيم جراها قرب بوتن بنقوت ابراهيم هناك هنن بارتين سروكين بارتيا او وقت بقيادين يعني جبر قلت من هاش وهب يشب تيجي ابراهيم ذي ام هاش وهب يشب يعني بلكي تشتك مرشي بي يعني براسي امي وقتها مي قلت ناوي بهورت كر بوي خرطبونا هام بي تقول يعني ضمن اطارك يدبي وادانا إيه قاتل بك ودعوة تحقيق بك يعني ما نتوقع او قلت ناوي براسيجي هل تاخذ بري يخن هل بستك مخن انا تفردي بري يخن تشبه شيخ معشوقات يعني ذاكرات ويهبو التقاطها قلت لنا يعني هندري هل بس يتذكر ودقول يعني تيبي رامي يعني قلت لك هبو يعني قال لك شو الشيخ معشوق جوان خلكي عبقري وايجو كاريب وتشتيق بيزي محمود درويش ولا تقول قال لك شتاش ده خلكي دقرن ام اعاده روح بيت الشيخ معشوق جوان كسي يولوبو جبروا او خطاباوي او جوتاراوي جوتارا قال لك بلندو وتاثيرك ويهبو وراستيجي تشتكي شيخ مرشد قوت يعني قف يزود لي هذا القارن تهديد واذا مش مرشي هاتن يعني بري بيرانين بقول لك تهديد هذا انه دفيت بير نمشي ومنافانا ذكن يعني ازو شيخ مرشد مجبدور قوتي واوزاني كينن يعني ايه اداه ويبرن امنا الذكر وريجيمي اجر يعني تغطيات مظن سر وان مجرمه كر وطبعا ابجي برسي وابايا مدروجات بنكون دمني بسان مداني اف كسي جوان انين مسرحيك ايه شيخ معشوق ابايا مسرحيك طبعا ولكم مناسبات باعتبار برسكر ابايا مسرحيك جي هم بخازم ناس بقن كيف شيخ معشوق بشتي هناك حقوقيين ببن محاكمات كله ازاد جوار بكن بوق امزان بن كيوي سردستي شهيد كتي طبعا ريجيم وبلكي ايه كمين جهه. Got ku rejîm berpirsyar ez bûm, min got rejîm berpirsyar e û gelek daxuyanî min daxistin. Yani ana ez vê gotinê dibêjim û edewat henin di dema wê de min gotiye rejîm berpirsyar bû wexta ku min Qamişlo. Belê. Belê mamoste Ibrahîm li vir di pirsek Doktor Mehmûd Ebas dibêje bi rastî em gelekî spasiya temaşevana dikin û em spasiya parêzer Silêman İsmaîl dikin ku ew jî kê girtiyek bû bi şehîd Ferhad re bi rastî gê me me dixwest ge ew jî me re amade baya lê xuya yê destê me negihayê dê ge em wî amade bikin li ba xwe. Doktor Mehmûd Ebas dibêje sual el ex Ibrahîm û ente tuîd zikreyat ma qedeme قدم ما قمته ما قدمته وأطفالك حين الثورة والشهداء من جليل الأعمال هل هناك ما وددت تقييمه تقديمه حينها ولم يتم لأسباب ما؟ برسا دكتور محمود عباس. أفالي عزيز يعني دكتور محمود ريل يعني malbatek ruhîn bi hev re di yekîtiya giştî de bi hev re in û berî wê jî û herdem inşallah me hevdû re bin û hemû nivîskarên xwedî pênûsên wilo paqij yanî bi hev re di xendeqa yanî a yekê de bi hev re kar dikin. Bi rastî yanî ez guhdanekê dikim yanî ana mamoste Luqman jî mamoste Silêman zanin û ev kesê girtî yanî ez gelek guhdanê ba dikim. Yani yani ji ber ku ku heqê wan mafê wan negiya wan ev kesana. Yani ana hevpeyvînek mamoste Silêman kirî êdin kirî gelek hebar kirî ê ku zindanê dana hîn berdewam dikim ji hundir yani ev proja min a pirtûkên yani destnivîsê ê 12 adarê ev hundirê wê yani her yekî ku kirbacê xwariye her yekî ku şevkê dibin yani duwazin zanat mayê divê xelk zan millet zanibin ku ka çi rastî ev ev 17 sal em tev ez jî wek êm bi gotarê xwe nivîsandin min digot milletê me bidê hev yani hûn dana bê min rî gotar xwe hûn dabûn yani serê sedî ana deh destê min nemanin bes dîsa ji wek serê ta girtî hêdî hêdî em didin dû ji bo ku em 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 yani mafê wan bidin wan û wek tişkî wesaiqî em bidin em vegerin pirsa mamoste Doktor Mehmûd pirsa wî bi rastî jî pirsa wî yani yani em em demekê denin yani wilo dema ku xewnê xelkê teva yani şikestîn xewnê me teva wilo yani gelekî cara min got min got salek wê derbas wê do ser serhildanê em ê karibin em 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 karkî bikin yani Mixabin yani nizanim ana yani ew ew tiştê ew ew hêviyên mezin yani ê me dikir yani hûn dadbû gelek hewl jî henin ana got bihêlin ew ê serhildana a 12 adarê yani ê min dinerim şoreşa Sûrî yani ew ew wexta got ser destpêka wê de ez pê re bim ana jî pê re bim û ez ê tim jî destpêka wê re bim yani ew wek bi imtidadek bû ji serhildana a Qamişlo re. û ez ez yani wek dê berevaniyê ji ber vê nerînê dikim. Em wek Doktor Mehmûd got em yani xwezî em lê serhildanê vegerin. Ana ez ê tişkî bêjim belkî gelekî hinek derin wilo bi vîdî ku heye yani. Mêraniya a ku ê ku pênûskê binivîsînê û deh tifing himayeta wî dikin yani ez ana ez gelkî wilo lê nanerim. Ez herim xeta yani yani ê ku ê ku mêranî Kiribin ê bi nerîna me ew kesên ku yani ego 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 berî wek dibê heraftina dîwarê tirsê li welat. û ana jî van deh salê ku derbas bûn yani yani van piştî şoreşê dest pê kir ez yani zî dirim em wek nivîskar berî hemû kesî em em jevzû ketinin mixabin xewnek bû ku nivîskar bibin yek yani yani gelek wek dezgeh me ava kirin yani Doktor Mahmud zanî diwarê mafê mirova de diwavê diwarê wek bê nîqabatê ê nivîskara de mixabin em jevzû ketin yani gelek ev ji domnê xewnê me yani em rewşenbîr xewnê me şikestin siyasetmedar rastî mixabin destê wan ketin nav me û karîbûn me ji hevdû bixin heta niha jî em çavê me yani dixwazin çavê me destê wan bê ka ew ê çi çi berê rê berê pêş bikin ew xwe divê em êgo yani em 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 bibin em rê ji war bikin em rê pêş wan Belê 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 mamoste Brahîm Yusuf em kêfxweş bûn girtê mêvanê me bû em kêfxweş bûn girtê vexwendina me bi cî anî. Bi rastî zanyariyê ku gitedan gelekî giring bûn. Tu wek pirtûkxaneyeke Kurd bi rastî ji wan zanyariyên ê serhildana Qamişlo û ê berî wê jî û ta roja îro jî ku pênûsa te azad e û tê nivîsandin û tê datîne. Em gelekî spasiya te dikin û em spasiya temaşevana dikin û em lêborînê dixwazin ji temaşevana ku me nikarîbû em hinek li ser pirsê wan bisekinin ji ber dema me kurt bû dema me ew dem gelekî bi me tuna bû ku em bisekinin. Belê temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em spasiya we dikin ku hûn bi merman ta ana bi rastî xeleka me îro xelekek taybet bû li ser bêranîna Nemir Nemirê Serhildana Qamişlo, Nemir Ferhat Sebrî. Em kêfxweş bûn me re amade bûn. Em dîsê dibêjin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em sersaxî ji miletê Kurd tevî re dixwazin û em sersaxî ji malbatê şehîdar dixwazin û em spasiya mamoste Brehîm Yûsif û malbata şehîd Ferhat û hemû heval û hogirên wî û Şêx Şêx Murşid Meşûq Xiznewî û mamoste Ebdulqadir Xelîl û hemû kesê ku gê îro mêvanê me bûn û mamoste Luqman Eyana em spasiya gişa dikin ku bi me re amade bûn û em spasiya we jî dikin ku hûn bi me re vê demê man. Gelekî spas ji bo we û şeva we ma xweş.